Costa. Made good space and a good shot and a great goal by Rui Costa. Poi il portiere Ramé, Bonissel, Rui Costa ha lottato molto bene il lavoro di Rui Costa, ancora lui in area, conclusione, tiro e la palla finisce in gol. 3-1 per la Fiorentina su questa sortita di Rui Costa. C'è stata anche una deviazione di un giocatore del Bordeaux. Fiorentina dunque che chiude l'incontro, ovviamente se non ci sarà qualche disattenzione difensiva, quando siamo al 20°. Rui Costa, il passo per Ormato, gol! Rui Costa, muito procurava, faz o gol de Portugal, ao minuto. That's a good ball, Pinto. Oh, it's a great chip, oh, it's in! Rui Costa, and for once Alan Kelly couldn't touch it over, he'd done it twice previously. Fermato però da Geisho, Heinrich, Rui Costa, due avversari su di lui, Rui Costa cerca il dribbling, ci riesce, Rui Costa in area di rigore, attenzione Rui Costa, grande gol, che rete di Rui Costa, splendida azione del portoghese. L'equipa vai cobrar fisicamente, creio eu, no decorrer desta seconda parte. Rui Costa, solto na esquerda, Rui Jorge, o remate, golo! Os homens, Andrés, Hopper e Indrek Zelinski. Rui Costa e o golo, golo do Portugal. Danke. 21. Minute, Benfica Lissabon. Como fomos já disse. Capucho, Sapinto. O remate e o golo, Rui Costa. Portugueses ali para tentar importunar. Isto é o remate de Rui Costa para o golo. É o golo de Portugal, Rui Costa a colocar sem a mínima hipótese. Manuel Fernandes acum trimite în centru pentru Rui Costa, spațiu mult pentru Costa care trimite pe stânga, reprimește, șut al lui Costa, oh! 1-1, aoleu! Ao jogador português que espera a sua indicação. Não devia fazer isto, o árbitro não devia permitir, depois de ter dito a João Pinto. E é gol! Excelente pontapé de Rui Costa. Aos 9 minutos de jogo. Deixa ser Albertini, Brocchi, poderoso da Lecce, Rui Costa, me se tivesse tova, e o resultado é 1-0 para Milan.